Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh untuk anda semua ya. Ya, siapa yang gemar minum susu amatlah baiknya ya. Ada orang tidak suka minum susu, katanya dia geli ya, dia macam mau muntah. Tapi susu ni bagus untuk kesihatan tulang kita ya. Dan barang siapa yang minum susu yang dikurniai Allah, hendaknya ia berdoa ya. Berdoa seperti ya Allah, berikanlah keberkahan kepada kami dalam susu ini dan kurniakanlah kami lebih banyak dari susu ini, kerana aku tidak tahu satu apapun yang boleh menggantikan makanan, minuman melebihi susu. Makanya itulah pesan ya, pesan Rasulullah kepada kita semua ya. Bila kita nak minum susu, kita berdoa pada Ilahi ya, tentang kesyukuran kita dikurniakan susu ya oleh Allah Ta'ala untuk kesihatan kita, kesihatan tulang kita ya. Lebih-lebih lagi anak-anak kecil, bayi yang kecil sungguh memerlukan susu ya. Begitu hebatnya, begitu perlunya susu pada tubuh manusia sejagat ini ya. Ya, itu dia ya. Ya, terkadang ya susu saat diperah ya mengandungi lebih banyak lemak ya, boleh pengaruh dari jenis hewannya atau musim ketika diperah, maka dengan demikian susu dapat kata orang diincirkan dengan air ya. Jadi dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu bahawa kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di setiap susu hasil perahan kambing ni peliharaan yang ada di rumah Anas bin Malik, dan susu tersebut dicampur dengan air, kata orang air sumur yang ada di rumah Anas ya, lalu disuguhkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam segelas minuman tersebut, lalu Rasulullah minumnya ya. Ya, itu dia. Rasulullah ya gemar sekali minum susu segar ya. Jadi jauh sebelum kita kata orang dipopularkan bangsa Arab ya, telah mengenal metod pemasakan susu ni, permasakan susu. Selain pada itu juga mereka terkadang memasak susu lalu kata orang mencampurkan dengan besi panas di dalamnya ya. Itu kisah adat orang Arab lah yang disebut dengan kata orang laban marduf ya. Ya, itu dia. Jadi kini ya dinyatakan dapat mencegah buang air besar ya. Ya, katanya dinyatakan kalau air susu tu dicelupkan dengan besi panas, katanya dapat mencegah buang air besar yang menghilangkan buih dan menstabilkan kata orang keadaan susu yang dingin ya. Maksudnya kalau orang itu kadang-kadang dia alah lah ya, alah minum susu, dia boleh menjadi cerit-berit lah. Jadi kalau sejarah atau adat orang Arab, dia celupkan dengan besi panas, jadi mengelakkan jadi seseorang itu jadi cerit-berit. Tapi mereka sudah terbiasa, mereka tidak menjadi masalah lah. Jadi sebaiknya susu ni kalau dapat kita hangatkan sedikit dululah sebelum kita minum, itu untuk keselamatan kita jugalah ya. Ya, itu dia. Ya, tambahan lagi ya juga tentang kesihatan ni, susu ni juga berguna bagi orang yang ada penyakit batuk. Ya, susu ni bagus untuk orang yang mengidap sakit batuk ataupun sakit dada ke sakit kepala ataupun sakit tulang ataupun arthritis ya. Jadi susu ni memiliki banyak manfaat bagi kesihatan tubuh manusia Jadi pada susu terdapat berbagai kandungan nutrisi yang tinggi ya, yang kita perlukan manusia seperti kalori, protein, kalsium, vitamin A hinggalah sampai ke vitamin D ya. Ya, itu dia. Ya, jadi hasil riset para ahli nutrisi menyebutkan bahawa manfaat kata orang mengamalkan susu di antaranya adalah menunjang tumbuh kembang anak-anak, perkembangan anak-anak kita ya. Yang anak kita baru nak berkembang gitu kan. Jadi kita kasih dah susu segar, baguslah menjaga kesihatan tulang ya, menjaga kesihatan mata, menjaga sistem kekebalan tubuh hingga meningkatkan kekuatan otot dan fungsi otak. Jadi kita ni
disarankanlah orang-orang yang sudah berusia pun amalkanlah susu segar ni ya, untuk menguatkan tulang-tulangnya ya. Ya, ada orang dia tidak mampu minum begitu saja, mungkin tidak terbiasa lah ya. Kalau orang yang sudah terbiasa dia tidak menjadi apa-apa ya. Kalau tidak terbiasa boleh campurkan bahan-bahan lain kalau mungkin kita tak tahan dengan baunya, kerana susu segar ni ada sedikit bau lah, tapi dia bagus ya. Ya, kita perlu hangatkanlah sedikit. Jadi kerana itu susu ni menjadi salah satu kata orang minuman yang sangat dianjurkan untuk diamalkan pada setiap Muslim sebagai firman Allah SWT ya. Ya, dan sesungguhnya ya pada haiwan ternak itu benar-benar terdapat pelajaran bagi kita tu memberi minum daripada apa yang berada dalam perutnya, susu yang bersih ya, antaranya adalah bersih, antaranya yang mudah ditelan bagi orang-orang yang meminumnya. Itu dalam surah An-Nahl ayat 66 An-Nahl ayat 66. Rasulullah SAW juga sangat senang ya mengamalkan susu. Bahkan ketika Mi'raj, Rasulullah juga disuguhkan susu oleh para malaikat Jibril oleh Rasulullah juga disuguhkan susu oleh malaikat Jibril ya. Ya, itu dia sarankan ya. Jadi telah menceritakan kepada kami, Abu Al-Yaman telah mengabarkan kepada kami, Suhaib bin Az-Zuhri telah mengabarkan kepadaku Sa'ad bin Musayyib bahawa dia mendengar apa kata orang, bahawa pada malam Rasulullah SAW, iaitu ketika sampai dihidangkan ke hadapan beliau 2 gelas yang dibersihkan. Maksudnya susu 2 gelas susu yang sudah berisi 2 gelas gelas yang sudah dibersihkan diisikan dengan susu. Kemudian diminta Rasulullah memilih mana satu yang nak dipilih. Ada 2 gelas susu yang ada lagi satu minuman yang tidak harus diminum. Maka Rasulullah memilih susu. Maka Jibril berkata, segala puji bagi Allah yang telah memberi kamu petunjuk kepada fitrah. Seandainya engkau memilih air yang tidak sepatutnya kamu minum, maka umatmu akan tersesat. Jadi Rasulullah memilih 2 gelas susu. Dia tidak memilih air yang bukan susu itu dia. Justru itulah sangat dianjurkan bagi setiap Muslim untuk kalau nak minum susu, nak mengamalkan minum susu. Akan tetapi sebelum minum susu dianjurkan untuk membaca doa terlebih dulu boleh membaca dalam bahasa kita sendiri, itu dianjurkan oleh Rasulullah jadi menurut kata Rasulullah, lebih baik kita membaca Bismillahirrahmanirrahim, ya Allah berikanlah kami keberkahan kepadanya dan tambahkanlah kami darinya, sesungguhnya aku tidak mengetahui makanan dan minuman yang bermanfaat kecuali susu. Itulah doa yang Rasulullah anjurkan setiap orang kalau nak minum susu dianjurkan boleh baca dalam bahasa kita juga itu dia. Itulah lebih kurang pesan Rasulullah tentang susu supaya kita mengamalkan minum susu dan membaca doa sebelum kita meminum susu, kerana banyak sekali berkahnya susu ni diturunkan oleh Ta'ala ke dunia ni untuk kita amal setiap makhluk meminumnya untuk bagi kesihatan kita. Terima kasih atas waktu anda. Kita jumpa di lain kali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.